Hello guys, jotono lamsogo haino hai ani YouTube channel o. So tini ni vlog hinkhe norok thumbnail tei title o nugui no saiman khna. So tini hinkhe ang Khowai town o thangna nai tongo, samung nangwi no, tamo hinkhe ani dara ni bwsajwk ni mwtwi ketai jila o tamo bodol sa ongkhorwi tongkha, abono tini humui o twlangwi phunuknai. Chwng thangnai kwtham ma tei ang maya bwsa, nai tongdi norok joya bai ani vlog no. Hinkhe norok nugui mankha na ani mom tei ani maya bwsa himlaijak parani lama o no gari station o thangna nai tongo. Bisi chalya gana no, hinkhe tabuk chwng thanglai tongo. Hinkhe norok parani view rok kisa nai naidi, onek naithok hai se. Tamo hwnkhe baksa ba town o tongna, baksa ba para o tongo, para o tongnai rok saimano, bisi bak town o tongnai rok aswk saimaya, para o onek kheto rok kwbang kwbang. Tabuk hinkhe chwng auto nakha, hinkhe chwng tabuk thangnai. Finally, chwng tabuk Khowai town o sokphaikha. Humui o hamnai, chwraini bagwi nanai. Tabuk hinkhe humui o sokphaikha, chwraino nairina bagwi. Chwng tabuk phano humui o ni kutuya kho, tamo hinkhe kisa nairimani late wng tongkha. Hinkhe bo paikha hinkhe chwng ayang o kisa thanai Kalibari road o thangwi nai manwi rok kisa pailainai, manwi rok kisa paijaknai tongo ani, hinkhe abono phaiya bo balokha town o, so tini se sokpaisio. Paikha tabuk khe chwng auto berlaikha, manwi rok kisa nagana, manwi rok. Himlai tongo, Kalibari road o thanglai tongo, satung bo tungsugo aswk tongmani saimaliya, pura sati suro tubujakliya, satung tungmani aswk mar wngkha. Dola o town o phaijak mamang, borok bai malai mankhe malai sinai, malai mankhe malai mangla. Eko ang juta rok nai paikha tabuk khe. Kisa dono manwi rok khe chagana. Aswk satung ni guruk maliya. Eko thaisuk nai paikha ang. Mwkhang supra prang sukha pura lengma hai tongkha. Tamo hwnkhe ani mom hwnkhe bag nai tongo. Tamo hwnkhe norok background o khorang rok khwnai mano, yango borok tongo ani yango. Hwnkhe norok nai tongo. Tabuk hwnkhe mom ni bagwi kaisa chumjaknai ri shirt nana nai tongo. Paina se muchungjakya bo ri rok bisi pas paithaya, tamo khe ang bono paidi paidi nahadi nahadi kaisa nari ma himang ma. Tabuk nai tongo. Oro joto ri no manthogo, tak borok rok onek no manthogo, o kaham kaham no nugui mankha na. Tabuk hwnkhe nogo thangsinai, tamo hwnkhe jotono kam paikha, so ani dolok bai bo masa bai phano malailiya, borok hwnkhe ayang bo thang paikha, ang khe yang phai paikha, aboni bagwi malailiya, hwnkhe tabuk nogo thangsinai ta. Hwnkhe nogo thangna bagwi gari kajak, auto achuklaijak, tamo hwnkhe borok hwnkhe aboni bagwi naisingma tongo. Tabuk phano nogo ma thangya kho, borok se pungya hwnkhe ba naisingma tongkha. Nogo sokphai drop, nogo sokphai na dress rok change khai phai drop, tamo hwnkhe ang tini thaisuk tongmani tabuk chanai try khai nainai kaham de hamya de naigrana. Naibaigiri thaichukni halchal naidi pura, ang khe kahama kahama no paitokjakmani chanai hwnwi, yang le hasa hamya.